FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, no Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, liuhusi Unidade Polísia Militár iha Departamentu Justisa, halo lansamentu Operasaun Dixiplina ho Kódigu Haberan. Operasaun Dixiplina ho Kódigu Haberan ho objetivu ne'e atu garante dixiplina, orden no aplikasaun lei, regulamentu, norma, husi orden mandamentu, atu haforsa dixiplina iha forsa militár no polísia, hodi bele kria estabilidade seguransa ba povu iha ámbitu selebrasaun Santu Natál 2021 no tinan foun 2022 ho hakmatek. Komandante Departamentu Justisa PNTL, Superintendente Xefe Agostinho Gomes, durante konferénsia imprensa iha Dili, segunda-feira ne'e, esplika, Komandu Konjuntu husi Polísia Militár no Polísia Nasionál Timor-Leste, tantu F-FDTL, liuhusi Polísia Militár no PNTL, bainhira komete dixiplina ka halo infrasaun dixiplina, sei prosesu regulamentu militár no polísia. Departamentu Justisa PNTL no PM F-FDTL hahú ohin lansa Operasaun Dixiplina Konjunta ho Kódigu Operasaun Haberan. Nia objetivu ne'e atu garante dixiplina, orden no aplikasaun lei, regulamentu, normas no de orden komandu. Ne'e hala'o para atu bele reforsa. La signifika katak durante ne'e forsa la iha dixiplina. Forsa iha dixiplina, maka eziste to'o agora, serbí Estadu to'o agora. Mas melhor forsa profisionál, tantu militár, tantu polísia, dixiplina ne'e tenke ser hadi'a nafatin liuhusi operasaun ne'ebé ita halo. Operasaun halo ne'e hanesan prevensaun para prevene forsa militár no polísia labele halo infrasaun dixiplina durante períodu Natál ne'e, nune'e bele kria estabilidade, kria seguransa ba povu atu festeja Natál no tinan foun ho hakmatek. Ne'e klaru ona katak tantu membru militár F-FDTL no mós membru PNTL ne'ebé maka komete dixiplina ou halo infrasaun dixiplina, sei prosesu tuir RDM ba membru militár sira, no prosesu tuir RDP, Regulamentu Dixiplina Polísia, ba membru PNTL. Ne'ebé membru sira hatene ona saida maka konsekuénsia saida maka simu, wainhira sei halo infrasaun disiplinár. Sin, dixiplina saida, labele viola. Dixiplina fizikamente sei aplika liuhusi atividade patrullamentu konjunta ou atividade checkpoint konjuntamente, ho alvu ne'e haree ba ezemplu. Atu hala'o ezemplu ba PNTL. Atu hala'o viajen husi área asaun polisiál ida ba área asaun polisiál seluk, obrigatoriamente lori guia de marcha. Bazeia ba despaxu Komandante Jerál PNTL ne'ebé mak hasai iha setembru 2021 no alvu seluk. Inklui lori kilat ho armas de fogu, espesialmente pistola, ne'ebé maka la iha surat autorizasaun husi komandu, sei foti asaun. Operasaun ne'e sei hahú iha loron 13 fulan Dezembru to'o loron 3 fulan Janeiru tinan 2022 iha kapitál Dili. Maibé la taka posibilidade bazeia ba orden Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL no Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste atu desloka ba fatin akontesimentu bainhira kazu ne'e envolve membru militár no membru F-FDTL no membru PNTL. Reportajen Adaza Vieira, Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.